Yo siempre creí que el agua era mi refugio. El lugar donde nadie podía tocarme el alma. Hasta que Ricardo me tocó el cuerpo en esa piscina vacía. Y todo se rompió como un cristal bajo el peso de un secreto que no pedí cargar. Aquella noche. Después del entrenamiento. Su mano en mi cintura no fue un error, fue la confesión de un infierno que ambos sabíamos que nos consumiría. Y aún así. Lo permití porque el hambre de ser visto era más fuerte que el miedo a ser destruido. Pensé que el cloro me limpiaría de todo. Pero no borró el sabor salado de su piel en mis labios. Córdoba. Con su calor pegajoso de finales de verano. Se colaba por las rendijas de la puerta del polideportivo. Recordándome que el mundo exterior seguía girando mientras yo me hundía en un abismo que olía a deseo prohibido y a mentiras acumuladas. Me llamo Rubén. Tengo 23 años. Y hasta esa noche. Mi vida era una rutina asfixiante de brazadas interminables en el agua. Intentando ahogar el vacío que me carcomía desde que entendí que mi corazón latía al ritmo de los hombres. No de las mujeres que mis padres esperaban que mirara. Crecer en Córdoba no era fácil para alguien como yo. La ciudad. Con sus patios floridos y sus fiestas eternas. Parecía un paraíso para los heterosexuales, novias con vestidos blancos en la feria. Besos robados bajo las luces de las cruces de mayo. Familias unidas en misas domingueras donde el cura hablaba de pureza como si el amor fuera un pecado que solo se comete en la oscuridad. Yo. En cambio. Pasaba las noches en mi habitación diminuta. En un barrio obrero al sur del Guadalquivir. Mirando el techo agrietado y preguntándome por qué Dios me había hecho así. Mis padres. Antonio y María. Eran de esa España dura. La de los turnos en la fábrica de aceite y las cenas frías donde se hablaba de fútbol y deudas. Nunca de sentimientos. Eres el hombre de la casa ahora que tu hermano se fue a Madrid. Me decía mi padre cada mañana. Mientras yo asentía y tragaba el nudo en la garganta. Mi hermano mayor. Javier. Había escapado a la capital buscando trabajo. Dejando atrás un hueco que yo llenaba con silencios y sonrisas falsas. La natación fue mi salvación accidental. Empecé a los 16. En el club municipal. Porque era gratis y porque el agua me permitía flotar sin tocar fondo. Allí conocí a Ricardo. Mi entrenador. Tenía 35 años entonces. Un cuerpo esculpido por años de disciplina. Con esa barba incipiente que le daba un aire de rebelde culto. Y ojos verdes que parecían leer tus debilidades antes de que tú las admitieras. Era de Sevilla. Pero se había mudado a Córdoba por un puesto en el club. Y desde el primer día. Su voz ronca cortando el vapor de la piscina me hacía temblar más que el frío del agua en invierno. Rubén. Respira con el movimiento. No contra él. Me decía. Y yo obedecía como si cada orden fuera una caricia invisible. No era solo entrenamiento, era la primera vez que alguien me veía de verdad. No como el hijo callado o el chico que evitaba las miradas en el vestuario. Pero Ricardo tenía su propio abismo. Estaba casado con Laura. Una profesora de instituto que lo esperaba en un piso en el centro. Con 2 niños pequeños y una vida que parecía sacada de un anuncio de familia feliz. Lo sabía porque él lo contaba en las charlas post-entrenamiento. Riendo de esa forma que ocultaba el cansancio en sus hombros. La presión. Rubén. Es lo que te hace o te rompe. Me dijo una vez. Mientras secábamos las toallas en el borde de la piscina. Y yo asentí. Pensando en cómo su presión era la mía multiplicada por 10. Él dirigía el club con mano firme. Exigiendo lo máximo de sus alumnos. Pero conmigo era diferente, una paciencia que rozaba la ternura.
Un roce accidental en el hombro que duraba un segundo de más. Yo lo atribuía a mi imaginación. A ese hambre que me roía por dentro. Pero en el fondo sabía que no era unilateral. Córdoba. Con su Guadalquivir serpenteante y sus mezquitas convertidas en catedrales. Era un lugar de contradicciones, devoción y pecado. Fe y carne. Y nosotros éramos solo dos más en esa danza eterna. Los primeros meses fueron un juego sutil. Después de las sesiones, me pedía que me quedara a limpiar el carril. Y hablábamos de todo y de nada, de la sequía que secaba los olivares. De los toros en la feria que odiábamos por igual. De sueños que ninguno confesaba del todo. Una noche, bajo la luna que se reflejaba en el agua quieta, me contó sobre su juventud en Sevilla. Sobre un amor fugaz con un compañero de equipo que terminó en lágrimas y silencio. El mundo no perdona lo que no entiende. Rubén, dijo. Y su voz se quebró como una ola contra el borde. Yo lo miré. Con el corazón acelerado. Y por primera vez sentí que no estaba solo. Pero no crucé la línea. No entonces. El miedo era más grande, el club. Mi familia. La sociedad que en Córdoba aún murmuraba sobre esos maricones en las tabernas. Así que seguí nadando. Brazada tras brazada. Acumulando tensión como un resorte a punto de saltar. La presión crecía en capas invisibles. En casa. Mi madre notaba mi distracción. Rubén. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma. Yo mentía. Diciendo que era el estrés de los exámenes en la universidad, estudiaba ingeniería mecánica. Una carrera práctica que mi padre había elegido por mí. Pero en realidad era Ricardo quien ocupaba mis pensamientos. En el club. Los compañeros me pinchaban, oye. El profe te tiene manía. Siempre corrigiéndote la postura. Reía. Pero cada corrección era un fuego que me quemaba la piel. ¿Y Ricardo? Él se distanciaba sutilmente. Recordándome su anillo de casado con un gesto casual. O cambiando el tema cuando la conversación se ponía demasiado personal. Era como si ambos supiéramos que el agua nos unía y nos separaba al mismo tiempo. Un lazo frágil que se tensaba con cada mirada robada. Una tarde de octubre. Durante un entrenamiento grupal. Todo se torció un poco más. Estaba exhausto. Con los músculos ardiendo. Y fallé una vuelta. Ricardo saltó al agua sin pensarlo. Nadando a mi lado para corregirme el aliento. Su mano se posó en mi pecho bajo el agua. Firme. Guiándome el ritmo. Siente el latido. Rubén. Es tuyo. No del agua. Los demás no vieron nada. Pero yo sentí el mundo detenerse. Salí primero. Tosiendo cloro. Y él me siguió. Con el agua chorreando de su cuerpo como una promesa rota. En el vestuario vacío después. Me miró de esa forma que me desarmaba, eres más fuerte de lo que crees. No lo olvides. ¿Y se fue? Dejando un silencio que pesaba como plomo. Esa noche. Solo en mi cama. Toqué mi pecho donde su mano había estado. Y lloré por primera vez en años. No por debilidad. Sino por el peso de lo que no podía decir. Córdoba dormía bajo un cielo estrellado. Indiferente a mis tormentos. Y yo me preguntaba cuánto tiempo más podría seguir fingiendo que el agua era suficiente para apagar este fuego. Los días siguientes fueron un limbo de anticipación y culpa.
Cada entrenamiento se convertía en una batalla interna, su silbato marcando el ritmo de mi pulso acelerado. Sus instrucciones resonando como ecos de algo más profundo. Intentaba convencerme de que era solo admiración. El respeto de un alumno por su mentor. Pero el espejo del vestuario me devolvía la verdad en mis ojos dilatados. En el rubor que no era del esfuerzo. Ricardo. Por su parte. Se volvió más distante. Como si hubiera sentido el borde del precipicio y retrocediera. Hablaba más de Laura. ¿De los niños? De la mudanza que planeaban a un piso más grande en el barrio de San Basilio. La vida real. Rubén. ¿Es esto, compromisos que te atan? Decía con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Y yo asentía. Tragando el amargor de saber que yo era el compromiso que él no podía permitirse. En casa. La rutina me asfixiaba aún más. Mi padre llegaba del trabajo con las manos manchadas de aceite. Gruñendo sobre el calor y los jefes incompetentes. Y yo le servía la cena en silencio. Evitando sus preguntas sobre el club. Ese entrenador tuyo. ¿Es de fiar? No quiero que te metas en líos. Reía nervioso. Mintiendo que todo era perfecto. Mientras mi madre suspiraba por Javier. El hijo perfecto que enviaba postales desde Madrid. Ellos no sabían nada de mi orientación, ni siquiera lo había insinuado. En Córdoba. Salir del armario era como desafiar al río Guadalquivir a que te arrastrara, posible. Pero con corrientes traicioneras que podían hundirte para siempre. Mis amigos del barrio. Los de la pandilla de toda la vida. Eran tipos rudos. Fans del Córdoba CF. Que bromeaban con mariconadas sin maldad. Pero con una ignorancia que me hacía invisible. Yo era el callado. El que nadaba. El que no ligaba con las chicas de la facultad. Y eso estaba bien. Me repetía. Hasta que Ricardo me hacía cuestionarlo todo. Una semana después del incidente en el agua. Llegó la primera grieta real en mi armadura. Era un viernes. Fin de mes. Y el club organizaba una cena informal para los nadadores senior. Fui porque no tenía excusa. Vestido con una camisa que me picaba y pantalones que me apretaban. Sintiéndome como un impostor entre risas y cervezas. Ricardo estaba allí. Con Laura a su lado. Radiante en un vestido rojo que contrastaba con su palidez. Ella era guapa. De esas mujeres cordobesas con curvas generosas y risa contagiosa. Y lo tocaba con una familiaridad que me retorcía las entrañas. Rubén. Ven. Cuéntale a Laura lo del récord que vas a romper. Me dijo él. Pasándome un brazo por los hombros. Y yo balbuceé algo incoherente. Sintiendo su calor a través de la tela. Laura sonrió. Ajena, eres el favorito de Ricardo. Siempre habla de ti. Mi estómago se contrajo, ¿hablaba de mí? ¿Cómo? Con orgullo. O con ese tono que ocultaba algo más. La noche se emborronó con alcohol barato y anécdotas del club. Me senté al fondo. Observando cómo Ricardo bailaba con su esposa. Su cuerpo moviéndose con la gracia de un nadador. Pero sus ojos buscándome de vez en cuando. Como un faro en la niebla. Al final. Cuando todos se dispersaban. Me quedé ayudando a recoger. Y él se acercó. Oliendo a vino y a piscina lejana. No bebas tanto. Campeón. Mañana entrenamos duro. Su mano rozó la mía al pasarme una botella. Y el mundo se inclinó. Ricardo. Empecé.
Pero él se apartó, mirando alrededor. No aquí. No ahora. Y se fue con Laura, dejándome con el eco de su rechazo. Aquella noche, caminé solo por las calles empedradas del casco antiguo. El Guadalquivir murmurando a lo lejos como un confidente traidor. Me detuve en el puente romano, bajo las luces tenues, y tiré una piedra al agua, viendo cómo las ondas se expandían y morían. ¿Por qué él? ¿Por qué ahora? Sabía que era casado, que tenía una vida que yo nunca podría tocar. Pero el deseo no razonaba. Era crudo. Animal. Como el sol de Córdoba que te quema la piel sin pedir permiso. Lloré allí. Por primera vez en público. Pero nadie pasó. Solo el río. Testigo silencioso de mis secretos. Al día siguiente. El entrenamiento fue un infierno. Llegué temprano, con ojeras y el cuerpo pesado. Y Ricardo me miró con esa intensidad que me desarmaba. ¿Estás distraído? ¿Qué pasa? Mentí, diciendo que era familia. Pero él insistió, bajando la voz mientras los demás calentaban. Si necesitas hablar. ¿Y ahí? ¿En el vapor del agua? Le confesé un pedazo, me siento solo. Ricardo. Como si nadara contracorriente todo el tiempo. Él tragó saliva. Su mano en mi hombro apretando un segundo de más. Todos lo hacemos. Rubén. Pero tú. Tú eres especial. No lo desperdicies. Sus palabras fueron un bálsamo y una herida, especial. Pero no lo suficiente para cruzar la línea. La adulación se instaló como una niebla espesa. Empecé a evitarlo sutilmente, llegaba tarde. Salía rápido. Respondía con monosílabos. Pero él no lo permitía. Me asignaba rutinas extras. Me pedía opiniones sobre el equipo. Me retenía después para consejos. Era una danza cruel. De avances y retrocesos. Donde cada roce accidental avivaba el fuego. En el vestuario. Una vez. Me pilló cambiándome y su mirada se demoró en mi torso desnudo. Marcado por el esfuerzo. Tienes un cuerpo hecho para ganar. Murmuró. Y yo me vestí rápido. Con el corazón martilleando. Esa noche. Soñé con él, agua envolviéndonos. Cuerpos entrelazados. Y al despertar. El vacío fue peor. Mi vida fuera del club se resquebrajaba también. En la uni. Un compañero. Pablo. Me invitó a una fiesta y me presentó a una chica. Ana. Que coqueteaba abiertamente. Eres guapo. Rubén. Pero tímido. ¿Novia? Negué con la cabeza. Fingiendo interés. Pero cuando me besó en la mejilla. Me aparté como si quemara. Pablo se rió, venga. Hombre. No seas marica. La palabra me golpeó como un puñetazo. Y huí a la piscina. Donde Ricardo me esperaba con una sonrisa que borraba todo. Pero no era suficiente. La soledad se acumulaba. Capa tras capa. Como el sedimento en el fondo del Guadalquivir. Una mañana de noviembre. Lluviosa y gris, rara en Córdoba. Recibí una llamada de Javier. Hermano. Ven a Madrid. Aquí la gente vive de verdad.
Sin juicios. Su voz era un salvavidas. Pero colgué con el peso de saber que huir no era opción. No aún. Ricardo me vio salir del agua con los ojos rojos y me arrastró a la oficina del club. Un cuartucho con pósters de Juegos Olímpicos y olor a humedad. Háblame. Rubén. No puedes seguir así. Y entre sollozos. Le conté todo, el miedo. La atracción. El vacío. Él escuchó. Pálido. Y al final me abrazó. Un abrazo casto pero cargado. Yo también lo siento. Susurró. Pero no podemos. Y me dejó allí. Roto. Con el eco de su confesión quemándome el pecho. Desde entonces. La tensión era palpable. Un cable vivo entre nosotros. Cada entrenamiento era una provocación, sus correcciones más físicas. Mis respuestas más desafiantes. Sabíamos que algo tenía que romperse. Pero ninguno lo nombraba. Córdoba seguía su ritmo, vendedores de salmorejo en las plazas. Guitarras flamencas en las tabernas. Pero para mí. El mundo se reducía a esa piscina. Donde el agua era testigo de un amor que no podía ser. El invierno llegó a Córdoba como un susurro traicionero. Enfriando el aire pero no el calor que bullía entre Ricardo y yo. Las sesiones matutinas se volvían eternas. Con el vapor subiendo como humo de un volcán a punto de erupcionar. Él me empujaba más duro, más rápido. Rubén. No te rindas. Gritaba. Y yo obedecía. Cortando el agua con rabia. Imaginando que cada brazada era un corte a las cadenas que nos ataban. Pero en los momentos quietos. Cuando el club se vaciaba. Sus ojos me buscaban. Y yo sentía el tirón magnético. Inevitable. Era una tortura exquisita. Esta danza de lo no dicho, roces en el borde de la piscina. Conversaciones que rozaban lo personal sin cruzarlo. Silencios cargados de promesas rotas. En casa. La presión familiar se intensificaba. Mi padre. Con su artritis actuando en el frío. Se volvía más irritable, Rubén. ¿Cuándo vas a traer a una chica a casa? Tu madre quiere nietos. Mi madre asentía. Con esa tristeza callada de las mujeres cordobesas que han sacrificado sueños por estabilidad. Y yo desviaba la mirada. Murmurando excusas sobre estudios. Una noche. Después de una discusión sobre dinero, el alquiler subía. Y mi beca no alcanzaba. Mi padre me espetó, eres un inútil. Como tu tío el borracho. Al menos él tenía huevos para casarse. El insulto me golpeó hondo. Evocando a mi tío. El solterón del que se murmuraba en las reuniones familiares. Me encerré en el baño. Mirando mi reflejo empañado. Y juré que no les daría la satisfacción de verme romper. Pero el peso se acumulaba. Haciendo que cada interacción con Ricardo fuera un respiro y una herida. Él tampoco estaba inmune. Lo veía en las grietas de su fachada, las ojeras bajo sus ojos verdes. La forma en que tamborileaba los dedos durante las reuniones del club. La tensión en su mandíbula cuando Laura llamaba durante el entrenamiento. Una vez. Después de una sesión cancelada por avería en el sistema de filtrado. Nos quedamos solos en la sala de máquinas. El zumbido de las bombas como un pulso compartido. Las cosas con Laura. No son fáciles. Confesó. Pasándose la mano por el pelo mojado. Quiere otro hijo. Pero yo. No sé si puedo seguir fingiendo.
Sus palabras fueron un puente frágil. Y yo crucé un paso, entonces no finjas. ¿Sé tú? Él me miró. Con una mezcla de anhelo y pánico. Y por un instante. Su mano rozó la mía. Tú me haces quererlo. Rubén. Pero el precio. No terminó la frase, en cambio. Se apartó, dejando el aire cargado de lo no dicho. Esa vulnerabilidad avivó el fuego. Empecé a buscarlo en los márgenes, mensajes de texto sobre rutinas de entrenamiento que derivaban en cuídate y emojis que decían más que palabras. Él respondía. Siempre cauto. Pero con una calidez que me hacía flotar. En el club. Los compañeros notaban la química. Oye. Rubén. El profe te trata como a un hijo. Bromeaba Miguel. El mejor velocista. Y yo reía. Pero por dentro ardía. La represión se volvía física, noches de insomnio donde me tocaba pensando en él. Mañanas donde el agua no lavaba la culpa. Era como si Córdoba conspirara contra mí, las procesiones de Semana Santa acercándose. Con sus pasos y sus vírgenes piadosas recordándome la hipocresía de la ciudad. Donde el flamenco canta pasiones prohibidas pero la sociedad las condena al silencio. La primera verdadera humillación llegó en una competición regional en Sevilla. Yo gané mi EAT, rompiendo mi récord personal. Y Ricardo me abrazó en el podio. Un abrazo público que duró un segundo eterno. Los flashes de las cámaras capturaron el momento. Y en el autobús de vuelta. Un periodista local comentó, vaya química entre entrenador y alumno. Algo más que natación ahí. Ricardo palideció. Riendo nervioso. Y yo me hundí en el asiento. Sintiendo el escrutinio como cuchillas. Aquella noche. En un hotel cutre pagado por el club. Él llamó a mi puerta. Lo siento. No debí. Entró. Y el espacio se achicó. Hablamos en susurros, de miedos. De deseos. De la vida que podríamos tener si no fuéramos quienes éramos. Su aliento olía a menta. Y cuando me incliné. Nuestros labios se rozaron, no un beso. Solo un roce. Pero fue suficiente para que él se levantara como si quemara. No. Rubén. Esto nos destruirá. Salió. Y yo me quedé con el fantasma de su boca. Llorando en la almohada hasta el amanecer. De vuelta en Córdoba. La distancia se volvió hostil. Él me evitaba en el vestuario. Delegaba correcciones a asistentes. Y yo respondía con rebeldía, llegaba tarde. Fallaba deliberadamente. Era mi forma de castigarlo. De obligarlo a sentir el vacío que me dejaba. Pero el precio era mío, el club murmuraba sobre mi lactitud. Y un día. El director me llamó, Rubén. Ricardo dice que estás distraído. Problemas personales. Negué. Pero el daño estaba hecho. En casa. Mi madre encontró un mensaje mío en el móvil, uno inocuo sobre horarios. Y preguntó, ¿quién es Ricardo? Suena importante. Mentí. Diciendo un compañero de uni. Pero el pánico se instaló. La red se cerraba, familia. Club. Sociedad. Todos esperando que encajara en el molde. Una tarde de diciembre. Bajo una lluvia torrencial que convertía las calles en ríos. Explotó la primera fisura grave. Después del entrenamiento. Ricardo me retuvo, tenemos que parar esto. Rubén.
Por tu bien. Sus palabras fueron un puñetazo. ¿Parar qué? Lo que ni siquiera ha empezado. Le espeté. Con la voz quebrada. Él suspiró. Apoyado en el azulejo húmedo, mírame. Tengo una familia. Tú tienes un futuro. ¿Esto? Es un error. Lágrimas calientes se mezclaron con el cloro en mi cara. Tú me hiciste sentir visto. Ricardo. Y ahora me borras como si nada. Él extendió la mano. Pero yo me aparté. Vete. Dije. Y él obedeció. Dejándome solo en la piscina vacía. El agua lamiendo los bordes como lenguas de remordimiento. Esa noche. Caminé bajo la lluvia hasta el alcázar. Donde los jardines empapados olían a jazmín ahogado. Me senté en un banco. Empapado. Y dejé que el frío me entumeciera. Por primera vez. Odié a Córdoba, su belleza opresiva. Su tradición que aplastaba almas como la mía. Llamé a Javier. Sollozando, no puedo más. Hermano. Soy gay. Y estoy enamorado de mi entrenador. Él escuchó. Sin juzgar, ven a Madrid. Aquí puedes respirar. Colgué con el corazón dividido, huir o luchar. Pero el dolor era adictivo. Un recordatorio de que sentía. Aunque doliera. Los días siguientes fueron de supervivencia mecánica. Nadaba con rabia. Ignorando a Ricardo. Pero su presencia era un imán. Él intentaba reconectar, un buen trabajo aquí. Un gesto allá. Pero yo lo rechazaba. Construyendo muros de hielo. La represión se volvía veneno, pesadillas donde lo perdía en el agua. Mañanas donde el espejo mostraba un rostro demacrado. En la uni. Ana me confrontó, Rubén. ¿Por qué huyes? ¿Eres de esos que prefieren chicos? Su tono era juguetón. Pero me heló. Déjame en paz. Murmuré. Y ella se rió, tranquilo. Es broma. Pero en Córdoba. Mejor no serlo. Sus palabras eran un eco de mi realidad, la ciudad tolerante en superficie. Pero con raíces conservadoras que estrangulaban. La gota que colmó el vaso fue una cena familiar en Nochebuena. Mi padre. Borracho de anís. Sacó el tema, Rubén. Oye. El hijo de los vecinos se casa. ¿Tú qué? Planeando lo mismo. Reí forzado. Pero mi madre. Intuitiva. Me miró con preocupación. Hijo. Si hay algo. No terminé la frase, el nudo en la garganta me ahogó. Salí a la calle. Al frío navideño. Y caminé hasta la piscina cerrada. Presionando la cara contra la verja. Dentro. El agua quieta brillaba bajo las luces de emergencia. Burlándose de mí. Allí. En la oscuridad. Susurré mi secreto al viento, te quiero. Ricardo. Y me estás matando. Enero trajo un frío inusual a Córdoba. Como si el Guadalquivir se hubiera congelado en solidaridad con mi corazón. El club reabrió con rutinas intensas para la temporada de primavera. Y Ricardo y yo nos movíamos como extraños en una coreografía rota, él dirigiendo con voz profesional. Yo respondiendo con eficiencia helada. Pero bajo la superficie. La corriente era feroz. Cada vez que nuestros ojos se cruzaban en el reflejo del agua.
Sentía el tirón. El deseo reprimido burbujeando como cloro disuelto. Intentaba distraerme, más horas en la uni. Salidas forzadas con amigos donde bebía hasta olvidar. Incluso una cita desastrosa con una chica de la facultad que terminó en un beso torpe y mi huida al baño a vomitar culpa. Nada funcionaba. Él era el centro de mi gravedad. Un sol que me quemaba desde dentro. La tragedia se cocinaba a fuego lento. En detalles que me erosionaban. Ricardo empezó a llegar tarde. Con excusas sobre los niños o el tráfico. Pero yo olía el perfume de Laura en su chaqueta. Un recordatorio punzante de la vida que me excluía. Una vez. Durante una pausa. Lo vi en el aparcamiento hablando por teléfono. Riendo con esa calidez que yo anhelaba. Y el celos me dobló como una ola. Es ella. ¿Verdad? Le espeté al día siguiente. En un arrebato post-entrenamiento. Él se tensó. Rubén. No hagas esto. No es justo. ¿Justo? ¿Y qué hay de mí? ¿Ricardo? Soy tu secreto sucio que guardas para las noches solitarias. Mis palabras fueron veneno. Y él retrocedió. Herido, no entiendes. Tengo responsabilidades. Salió. Y yo me quedé golpeando el agua con los puños. Salpicando rabia hasta que las manos sangraron. En casa. La asfixia se multiplicaba. Mi padre. Recuperándose de un resfriado. Se volvió paranoico. Rubén. ¿Por qué pasas tanto tiempo en esa piscina? Hay algo raro ahí. Su tono era acusador. Evocando chismes de barrio sobre entrenadores que abusan. Y yo me defendí con mentiras que me envenenaban. Mi madre. Siempre la pacificadora. Intentaba mediar. Déjalo. Antonio. Rubén es bueno. Solo necesita espacio. Pero sus ojos decían preocupación. Y una noche me encontró despierto. Mirando fotos del club en mi móvil. ¿Ese es Ricardo? Es guapo. ¿Amigo tuyo? Asentí. Pero el rubor me delató. Y ella no insistió. Solo me abrazó con un sea lo que sea. Te quiero. Hijo. Ese abrazo fue mi salvavidas. Pero también mi cadena, como confesarle que amaba a un hombre casado. ¿Que mi alma se ahogaba en un mar de negación? La sociedad cordobesa no ayudaba. En las calles. Vi un cartel de la Manifa del Orgullo en Madrid. Y por un momento fantaseé con ir. Con gritar mi verdad bajo banderas arcoíris. Pero aquí. En mi ciudad. El orgullo era discreto. Un evento que atraía turistas pero hacía sonrojar a los locales. Mis amigos. En una tertulia etílica en una taberna de la judería. Soltaron comentarios homofóbicos casuales, esos gays en la tele. ¡Qué escándalo! No. Reí con ellos. Pero por dentro me desangraba. Una noche. Solo en un bar gay clandestino en las afueras, un tugurio con luces tenues y música house. Intenté conectar con un desconocido. Sus manos eran ásperas. Su beso mecánico. Y huí antes de que avanzara. Asqueado de mí mismo. No era él. Solo Ricardo podía tocarme así. Con la promesa de algo real. La humillación pública llegó en febrero. Durante un meet interclubes en el Polideportivo Central. Yo competía en 200 metros libres. Con el cuerpo afinado al límite. Pero la mente en caos. Ricardo estaba en el banquillo.
cronómetro en mano. Y su presencia me distraía, cada virada. Imaginaba su mirada en mi espalda desnuda. Fallé el tiempo por medio segundo. Perdiendo el podio. Y al salir, oí murmullos, el pupilo estrella de Ricardo se desconcentra. Demasiada presión paternal. Él me consoló en privado, fue un mal día. Lo recuperarás. Pero su mano en mi hombro fue demasiado. Y la aparté, no necesito tu lástima. Los compañeros lo notaron. Y al día siguiente, Miguel me acorraló en el vestuario. «Ey. ¿Qué pasa con el profe? Estáis rarísimos». Mentí. Pero el veneno se extendió, chismes sobre favoritismo. Sobre cosas raras entre nosotros. Ricardo lo sintió. Me llamó a su oficina después. Con la puerta cerrada, esto tiene que parar. Rubén. Los rumores. Laura los oyó. Su voz temblaba. Y por primera vez vi miedo real en él. ¿Y qué le dijiste? Pregunté. Con el corazón en la garganta. La verdad a medias, que eres un alumno talentoso. Nada más. Sus palabras me destrozaron. Nada más. Claro. Soy tu experimento fallido. Él se acercó. Desesperado, no. Eres todo lo que no puedo tener. Y entonces, en un arrebato, me besó. Fue breve. Desesperado. Sus labios salados contra los míos. Su barba raspando mi piel. El mundo explotó en color. Pero duró solo segundos antes de que él se apartara. Jadeando, Dios. Lo siento. No debí. Salió corriendo. Y yo me hundí en la silla. Tocándome los labios como si fueran reliquias. Ese beso fue el detonante. Caminé a casa en trance. El Guadalquivir crecido por lluvias invernales reflejando mi turbulencia. En mi habitación. Escribí una carta que nunca envié, palabras crudas sobre amor. Traición. El vacío de ser invisible. Pero la quemé en el fregadero. Viendo las llamas devorar mi verdad. Al día siguiente. Evité el club. Fingiendo enfermedad. Y pasé el día vagando por los patios del Alcázar. Donde las naranjas colgaban pesadas como mis secretos. Llamé a Javier, necesito salir de aquí. Él insistió, hazlo. Rubén. Por ti. Pero el lazo con Ricardo me retenía. Un hilo de seda que cortaba como alambre. La represión culminó en una confrontación familiar. Mi padre encontró mi agenda. Con anotaciones sobre horarios de Ricardo subrayados. Y explotó, esto es sospechoso. ¿Estás metido en algo turbio con ese tío? Mi madre lloró. Suplicando explicaciones. Y yo. Acorralado. Grité, dejadme en paz. No sabéis nada de mí. Huí a la noche. Directo a la piscina. Donde Ricardo practicaba solo bajo las luces fluorescentes. Lo vi cortar el agua. Elegante y torturado. Y salté la verja. Gritando su nombre. Él emergió. Chorreando, ¿qué haces aquí? Dime que no sientes nada. Dime que el beso fue un error. Silencio. Luego. Con voz rota, siento todo. Rubén. Y por eso duele. Nos abrazamos en el borde.
Cuerpos temblando. Pero no más allá. Era el límite. Y lo sabíamos. Esa noche. Solo en la oscuridad. Toqué fondo. El agua. Mi refugio. Ahora me ahogaba en recuerdos. Lloré hasta el agotamiento. El cuerpo convulso. El alma hecha trizas. Córdoba dormía. Ajena. Pero yo estaba despierto en mi infierno personal. Esperando el amanecer que no traería respuestas. La primavera irrumpió en Córdoba con furia. Azahar perfumando las calles y pájaros cantando como si el mundo no estuviera roto. Pero para mí. Era solo telón de fondo para el caos interno. El beso había abierto la caja de Pandora, ya no podíamos fingir normalidad. En el club. Nuestras interacciones eran minas terrestres, miradas fugaces. Silencios pesados. Y los rumores crecían como maleza. Ricardo y Rubén. ¡Qué intensos! Susurraban los novatos. Y yo me hundía más en el aislamiento. Nadando horas extras hasta que los músculos gritaban misericordia. Él intentaba mantener la distancia. Pero fallaba, un buenos días demasiado suave. Una corrección con la mano en la nuca que duraba eternamente. Era masoquismo mutuo. Esta proximidad que nos quemaba sin consumarnos. El turning point llegó una noche de abril. Calurosa y pegajosa. Cuando el club cerraba por mantenimiento. Me quedé hasta tarde. Limpiando el carril como excusa para no ir a casa. Donde mi padre aún hervía de sospechas. Ricardo apareció en la puerta. Con la camisa desabotonada y el pelo revuelto. Oliendo a colonia y desesperación. Tenemos que hablar. Rubén. De verdad esta vez. Su voz era un ruego. Y yo asentí. Sentándome en el borde de la piscina. Pies en el agua que lamía como lenguas ansiosas. Él se sentó a mi lado. Demasiado cerca. Y el aire se cargó de electricidad. Lo de la otra noche. No fue un error. Confesó. Mirando el reflejo distorsionado en el agua. He luchado contra esto desde el primer día. Tú eres. Luz en mi oscuridad. Sus palabras me desarmaron. Y lloré. No de alegría. Sino de un dolor agudo que me partía en dos. Entonces, ¿por qué me torturas? ¿Por qué me dejas colgado? Él tomó mi mano. Entrelazando dedos, porque te quiero. Rubén. Pero Laura. Los niños. Mi vida es un castillo de naipes. ¿Habló entonces? Desahogando años de represión, su matrimonio joven por presión familiar. El primer amor gay enterrado en Sevilla. La culpa que lo carcomía cada domingo en misa. Yo escuché. Con el corazón sangrando. Reconociendo mi propio abismo en el suyo. Pero la confesión no liberó, ató más fuerte. Nos besamos de nuevo. Esta vez sin reservas, labios hambrientos. Manos explorando pieles húmedas. Cuerpos presionados contra el azulejo frío. Fue pasión cruda. Sin preliminares ni ternuras, ropa arrancada. Gemidos ahogados en el cloro. El agua salpicando como testigo cómplice. En ese momento. Éramos libres, él encima de mí en la colchoneta del fondo. Susurrando mi nombre como una oración profana. Yo arqueándome bajo él. Encontrando en su peso el alivio de meses de negación. Fue sexo. Sí. Pero también catarsis, cada embestida aún lo siento.
cada caricia un te necesito. Terminamos exhaustos. Entrelazados. Con el vapor envolviéndonos como un velo. Pero el éxtasis duró lo que un suspiro. Mientras nos vestíamos en silencio. La realidad irrumpió, su anillo brillando acusador. Mi reflejo en el espejo mostrando marcas que no podría explicar. Esto no puede repetirse, murmuró él, abrochándose la camisa. ¿Por qué no? ¿Por qué eres un cobarde? Le espeté, con la voz rota por el pánico. Él se giró. Ojos húmedos, porque te quiero demasiado para arruinarte. Vete a Madrid. Rubén. Con tu hermano. Empieza de nuevo. Sus palabras fueron un mazazo. Y lo empujé, no decides por mí. Esto es nuestro. Pero él se fue. Dejándome solo en la piscina vacía. El agua quieta ahora un espejo de mi devastación. El dolor fue visceral, un vacío que me dobló. Me hizo vomitar en el desagüe. Me dejó temblando en el suelo frío. No era solo rechazo, era la confirmación de mi insignificancia. De que nuestro amor era un paréntesis en su vida real. Caminé a casa al amanecer. Las calles de Córdoba despertando con vendedores de churros y madres llevando niños a la escuela. Ajenos a mi mundo derrumbado. En mi habitación. Me acurruqué bajo las sábanas. El cuerpo aún oliendo a él. Y lloré hasta la náusea. Un llanto animal que sacudía las paredes. Mi madre llamó a la puerta, ¿Rubén? ¿Estás bien? Mentí con un sí. Pero ella entró. Viéndome hecho trizas. Hijo. Sea lo que sea. Lo enfrentaremos. Su abrazo fue el primero en años que no mentía. Pero no confesé. No aún. El secreto me carcomía. Un ácido que disolvía mi ser. Los días siguientes fueron niebla, falté al club. Ignoré llamadas de Ricardo. Me arrastré por la uni como un fantasma. Javier me escribió, ven ya. Te recojo en la estación. Pero el lazo me retenía. Un masoquismo que me hacía releer mensajes viejos. Oler su colonia en mi sudadera robada. Una noche. Solo. Intenté masturbarme pensando en él. Pero el placer se torció en lágrimas. Y terminé acurrucado. Susurrando porque al techo. El punto de quiebre fue cuando Laura llamó al club, oí el rumor por Miguel, preguntando por la tensión con el chico. El pánico me invadió, ¿sabía? ¿El secreto se filtraba? Confronté a Ricardo en el aparcamiento. Bajo la lluvia primaveral que lavaba el azahar podrido. Dime que no le contaste. Exigí. Empapado y furioso. Él negó. Pálido, no. Pero sospecha. Tengo que alejarme de ti. Rubén. Por todos. Sus palabras me partieron, entonces déjame odiarte. No me dejes en este limbo. Lo abofeteé. Un golpe seco que resonó. Y él no se movió. Solo me miró con dolor infinito. Te mereces más. Susurró. Corrí entonces. Perdiéndome en las callejuelas del casco antiguo. El corazón latiendo desbocado. El alma hecha jirones. Me detuve en la mezquita. Arrodillándome en el patio bajo la lluvia. Rogando a un Dios que no respondía. Allí. Empapado y roto. Admití mi verdad, amaba a un hombre que no podía tenerme. Y eso me estaba matando. El silencio posterior fue ensordecedor.
No volví al club, envié una nota de renuncia. Alegando estudios. Ricardo no insistió. Respetando mi espacio con un silencio que dolía más que palabras. En casa. Mi familia notaba el cambio, comidas en silencio. Mi padre murmurando: «Estás raro, chico». Mi madre cocinando mis platos favoritos con ojos preocupados. Una noche. Exploté: «Soy gay. Mamá. Y estoy enamorado. Y me duele». Las palabras salieron como un torrente. Y ella me abrazó. Llorando: «Mi niño. ¿Por qué no dijiste?». Mi padre. En la puerta. Se quedó petrificado. Pero no gritó, solo salió a fumar. Volviendo horas después con un «hablaremos mañana». Fue un comienzo. Frágil. Pero real. Pero el vacío por Ricardo persistía. Un hueco que el tiempo no llenaba. Caminaba por Córdoba como un sonámbulo, el puente romano ahora un recordatorio de promesas rotas. La piscina un fantasma que evitaba. Soñaba con él, agua turbia. Cuerpos ahogándose mutuamente. Despertaba sudando. Con el pecho oprimido. Preguntándome si alguna vez sanaría. El verano cayó sobre Córdoba como una manta sofocante. Con el Guadalquivir bajo y las fiestas de la Calahorra llenando las noches de música y sudor. Mi vida se reorganizó en fragmentos, clases de verano en la uni. Tardes ayudando a mi madre en el mercado. Conversaciones tensas pero honestas con mi padre. ¿Quién? A su manera torpe. Admitió: «No lo entiendo. Hijo. Pero eres mi sangre. No te fallaré». Javier vino de visita. Trayendo vientos de Madrid, historias de bares gays. Amigos libres. Y por primera vez. Reí de verdad. Planeando mi mudanza para septiembre. Pero Ricardo era la sombra que no se iba, un pinchazo en el pecho al ver nadadores en el río. Un suspiro al oler cloro en la lavandería. El clímax llegó inesperado. En una noche de julio. Durante la feria de Nuestra Señora de la Salud. El club organizaba un evento benéfico en la piscina, cena al aire libre. Brazadas demostrativas. Y mi madre insistió: «Ve. Rubén. Cierra ese capítulo». Fui. Vestido casual. Con el corazón en vilo. La piscina brillaba bajo guirnaldas de luces. Risas flotando en el aire cálido. Pero yo buscaba solo una cara. Lo vi, Ricardo. Con Laura a su lado. Sonriendo para las fotos. Pero sus ojos verdes nublados. Como si cargara un peso invisible. Nuestras miradas chocaron a través de la multitud. Y el mundo se ralentizó. No planeé confrontarlo. Pero mis pies me llevaron al borde de la piscina. Donde él se excusaba para revisar el equipo. Lo seguí al vestuario. El eco de la fiesta amortiguado por las paredes. Rubén. Empezó. Pero yo lo corté: «No. Escucha». Mi voz era acero. Forjada en meses de dolor. Te di todo, mi silencio. Mi cuerpo. Mi alma. Y tú me devolviste migajas. ¿Sabes lo que es odiarte por quererte? Él palideció. Apoyándose en el casillero: «Lo sé. Cada día me odio más». ¿Hablé entonces? Vomitando verdades, el beso que me salvó y me mató. La noche en la piscina que fue éxtasis y traición. El vacío que dejó en mí. Me hiciste creer en nosotros.
Ricardo. Y luego me abandonaste por tu vida real. Pero ¿sabes qué? Esa vida es una cárcel. ¿Y yo? Yo elijo vivir. No fue grito ni escena dramática, fue una declaración quieta. Con lágrimas rodando pero voz firme. Él lloró también. Cayendo de rodillas, perdóname. Te amo. Pero no supe cómo. Extendí la mano. No para levantarlo. Sino para despedirme, no necesito perdón. Necesito irme. Me giré. Saliendo al aire libre. Donde la feria rugía indiferente. No miré atrás, caminé entre puestos de algodón dulce y parejas bailando sevillanas. Sintiendo el primer alivio real, la libertad de soltar. Las semanas siguientes fueron de cierre. Ricardo dimitió del club, rumores decían problemas matrimoniales. Laura pidiendo divorcio. Y oí que se mudaba a Sevilla con los niños. Empezando de cero como entrenador freelance. No contactamos, el silencio era nuestro adiós mutuo. Él pagó su precio, soledad en un piso vacío. Noches de insomnio preguntándose qué pasaría si. El eco de mi nombre en sueños rotos. Yo. En cambio. Empaqué mi vida, toallas de natación donadas. Fotos del club quemadas. Un billete a Madrid en el bolsillo. La mudanza fue catártica. Javier me recibió con abrazos y una cerveza en un bar de Chueca. Donde hombres como yo besaban sin miedo. Encontré trabajo en una ingeniería. Amigos que compartían mi verdad. Un terapeuta que desentrañó los nudos de culpa heredados. El dolor por Ricardo se atenuó. Convirtiéndose en cicatriz, una lección grabada en la piel. Recordándome que el amor verdadero no pide sacrificios imposibles. Ahora. Un año después. Córdoba es un recuerdo perfumado de azahar y cloro. Vivo en Madrid. Con un novio llamado Alex, un diseñador catalán de risa fácil y manos que curan. Y nado en piscinas públicas por placer. No por escape. A veces. Bajo el agua. Siento un tirón lejano. Pero ya no duele. Es solo el río de la vida. Fluyendo. Y si me preguntas si lo volvería a hacer. Sonreiría y diría, el agua siempre encuentra su camino. Aunque rompa rocas en el proceso. ¿Y tú? ¿Arriesgarías el corazón por un chapuzón en lo profundo?